Maupay na kulop ha iyo ngatanan, labi na han aton supporter ngan follower, ngan labi na gihap han aton mga sponsor, damo nga salamat han iyo pag-sponsor ha amon, han Waraynon Vlog, han Carabao, Duri Delivery Apps, Pacquiao Calabao Apps, ngan HS Vergara Party Needs, and Boss Lechon Manok. Ngan han aton mga nagpa-GCash, damo nga salamat ha iyo, kan Sir, kan Engineer Tristan Horca from Jaro. Ngan adi ngay-an, may-ada ak didi. Adi ngay-an from kuan ini, Boss Lechon Manok. Ini hiya na kuan. Damo nga salamat. May-ada hiya kuan, gatas para kan nanay. Ngan, sige na, open. Ikaw. Kape. Kape. May-ada. Kuan. May-ada. Francisca. Ngan adi mga kape ngan gatas. Ngan noodles. Ngan hin noodles. Noodles. So, amo ini an kuan ha aton han Boss Lechon Manok. Damo nga salamat han boss. May pakindi pa. Oh, may pakindi pa. So, damo nga salamat, Boss Lechon Manok. Ngan adi ngay-an, tikang ha akon instructor, hi Ma'am Brenda. Hi Ma'am Brenda, kuan, Velarde, iya ini pa spaghetti na man, sponsored niya. Ngan salamat gihap ha Duri Delivery Apps. Damo gud na salamat, kakulop adto na kuan naton na open. Ngan an Pacquiao Calabao Apps, damo nga salamat talaga. Siring pa bisan guti la hira na establishment, pero an ira kasingkasing, grabe, diri ko ma-expect an ira kasingkasing, pirmi gud kuan, open han nanginginahanglan talaga. Siring pa diri nira kinakahalot an mga grasya na naabot. Ngan pati kan Ma'am, kuan, kan Ma'am Lynn Abadini, shout out po, damo nga salamat. Adi pa, Nay, kanan, adi ngay-an, kanan HS Party Needs, aw, HS Vergara Party Needs. Adi man. So, may-ada hiya kuan, di man. Nagpaluto hiya hin maha, may maha. So, finally gihap, first time nira nanay makakaon kuno hin trasa iton Spam, mga kawaray. So, first time nira makakatilaw man, lechon meat ngay-an, pero baga ini hin Spam, first time nira makakakaon hini. So, an amon dati, mga kuan man la adto, Nay. Ano la adto, Nay? Mga linapwahan. Ngan adi pa an spaghetti, tikang ngadto gihap. Ngan naghatag hira han Waraynon ha akon ngay-an hin ampaw, mga kawaray man. Damo nga salamat talaga, HS Party Needs, han iyo kinasingkasing na suporta ngan pag-sponsor ha amon hini. Kamo gud an kuan, an dahilan, mga follower ko, kon kay ano kami, anhi kami na lugar na pag-vlog-vlog. Shout out ngay-an Amanantas, kuan, vlog. Ngan diri la ito amo, may-ada pa hira hatag ha akon, mga kawaray. First time ko mag-open hin gift tikang ha aton follower. So, di ak maaram kon ano ini, as in, siring pa, okay na kuhaon ni Lord yana na katapusan. Ay, diri pa ko do. Ikaw, upod! Diri, diri pa. So, okay na akon kay siring pa na-experience ko naman ini. Han, tikang ko gud kabata, yana la kinita, paka-experience hin mga sugad ini. Wow! Nay. Tumbler ada ini. Anay, ka-excited kasi ako. Wow, tumbler, mga kawaray, pan-solo. Pan-solo pa. Sakto. Pwede, pwede ni. Wow. Tumbler hiya, mga kawaray. So, mahusay hiya. Grabe, diri kami hini na mag-expect, di ba, Nay? Man. Wow! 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 Grabe, mga kawaray! Ay. Wow! May microphone! Makanta na ako! Makanta na ako, mga kawaray! Kay Speaker man ito. May-ada na, makanta na kita, Nay, mamamasko. So, kuan, micro, Solar for karaoke sound system. Grabe, mga kawaray, kay gintagan talaga kami sugad ini para magkanta. Sige na, eh. Mag-upay man tat mga boses. Feliz Navidad, paparapapa. Feliz Navidad, paparapapa. So, damo nga salamat talaga, HS Party Needs. So, makakagkanta na kami, kakag-caroling ni Nanay. Grabe talaga, mga kawaray. Tungod talaga iton iyo suporta amon, asa kami may-ada yana, handa gihap it amon Pasko. Ngan padayon niyo suportay kami. Grabe, diri na kami nag-expect na mga blessing na naabot ha amon. Pati na mag-GCash, damo nga salamat talaga. And first time kasi nira makakakaon hini na lechon meats, mga kawaray ni. So, gin-comment kamo, ginlalapwan ada ini, ginlalapwan or ginsusugba. Kay may ginsusugba ada ini, ya. So, ano, inay? So, inanay, diri, inanay na, inanay, nakatulala na ra, kay di ya na-expect hini, kay pag-vlog ko la kanina aga han aton siyan. Kay magkakanta na ako niyan. Sige, makanta na kami niyan. Kay kanina kasi, ina, nagproproblema din kami. Na boses. Din kami mangunguha ba hin panahanda, din kami mamimiling, din kami mangungutang kan aga. Nakakasad la kay ma-40 na ka tuig inanay it iya intratrabahoan. Waray gud bisan bonus. An makukuan na la, sing pa maupos na la an kinabuhi, hiya pa it mabubunusan, waray gud. Sing pa kalilisang. Pero sige la, sing pa, ay Lord na it bahala. Buhi man lagi. Buhi man lagi, ha. Importante, nakakakaon kami. So, damo nga salamat, mga kawaray, kay diri kami nag-expect hin mga sugad hini na mga blessing. Bonus na la ini yana na Christmas sa amon. Maupay na la kun baga magmairo iha pagkabunusan hit ak kinabuhi. Grabe man na kuan. Sing pa nakakapangutang pa iya. Diri gad ak nagkukuan, gusto ko la igyakan it tinuod, kay sing pa di man ako plastic, tinuod. Kun ano ta diha kasingkasing igyakan, diri kay nihilom. Di ba, Nay? Kay sige, di, naawod ka ada, naawod. Waray ako kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang. Di ba, Nay? At di natutulog ang vlog. Ay! Mga manhak. So, damo nga salamat, mga kawaray. Grabe, diri kami nag-expect hini. Kay an amon la ito pag-vlog, pagbulig ha iba. So, ano na ito? Baga di man gud adto baga seryoso anay han siyahan. Kay baga nawarayan gana han kahak han ira usa nga page. Nga page. Han Waraynon gud nga, second an original. Damo nga salamat. Damo nga salamat, mga kawaray. It iyo pinaskuhan ha amon. Merry Christmas, mga kawaray. And mainuswagon na bag-o nga tuig, mga kawaray. I hope na next year, makuan na naton an aton feeding program para han mga kabataan. Ma-open na naton. So, damo nga salamat and always God bless. Bye-bye, mga kawaray.